والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго Суратул Къасасалда: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين». Доб ахираталъул рукъ буго, ай алжан, дица хӀадур гьабун абулеб буго Аллагьас, гьеле гьединал гӀадамазе ракьалда пасалъиги, цинги чӀухӀараб тӀадегӀанлъиги жидее бокьуларезе. Ракьалда тӀад пасалъиги, чӀухӀи тӀадегӀанлъиги бокьуларезе хӀадур гьабун буго доб алжан. «والعاقبة للمتقين», беццараб лъикӀаб ахир Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀазе буго гьеб. Гьанже гьаб нилъер заман буго, динияб рахъалъан букӀананиги, дунявияб рахъалъан букӀананиги, бетӀерлъуде ккарал гӀадамал, нилъеца дозул чӀухӀиялъулги бицуна, дозул тӀадегӀанлъиялъулги бицуна. Доб хӀалтӀи-пишаялде, хъулухъалде ккезегӀан дозул рукӀараб чӀухӀи-чӀулъиялъулги бицуна. Амма долда релълъараб хӀалтӀи-хъулухъ нилъедаго кодобе щванани, дунявияб букӀа, гъоб динияб букӀа, нилъги батӀалъи гьечӀо доздаго релълъун лъугьуна. Гьединлъидал щиб жо кодобе щвананиги, тавазугӀ, Аллагьасе хӀели, халкъалда гьоркьоб чӀухӀи гьечӀолъун вукӀин, гьеле гьедин вукӀине лъазе нилъеда ккола, лъазе кканани цере рукӀарал, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги, аварагасда хадур рукӀарал асхӀабзаби, гьединго табигӀинал, доздасан мисал босун хьвадизеги ккола. Мисаллъун цере рукӀине ккола, суратлъун рукӀине ккола дол чӀахӀиял чагӀи нилъеда, щиб жо нилъеда кодобе щвананиги. Цо сордоялъ Хаттабил ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб цадахъ жиндирго хӀалдухъанги вачун, Мадинаялъул ракьалда халшал гьабизе къватӀив вахъунев вуго, гъодинаб гӀадат букӀун буго гъосул. Гьанже цо къватӀносан гӀемеде унаго, гъосда рагӀулеб буго цо рокъосан гьаракь, эбелалъ ясалде абулеб: «Я, дир яс, доб нилъер бичулеб рахьалда гъорлъе лъим жубайил», – абун. ГӀемерлъизеха. Гьанже дой ясалъ абулеб буго: «Я, дир эбел, амирул муъмининас гьукъун буго рахьдалъ лъим жубазе». Гьанже эбелалъ абулеб буго: «Амирул муъмининасда щиб лъалеб нилъеца рахьдалъ лъим жубалеб бугеблъи, илъа рахьдалъ лъим жубазе айил», – абун. Гьанже дой ясалъ жаваб гьабулеб буго, долъ абулеб буго: «يا أماه، إن كان أمير المؤمنين لا يرانا، فإن الله يرانا». Муъминзабазул амирасда лъалеб батичӀунаниги, нилъер БетӀергьан Аллагьасда лъалелъул нилъеца гьабулеб бугеб жо, бегьилищ гьедин? Гьале гьаб жо рагӀулеб буго ГӀумар асхӀабасда цо рокъоса жанисан къватӀибе. Цинги кватӀараб заманги букӀун, ГӀумар асхӀабас доб рукъалда кӀалтӀа гӀаламат гьабун толеб буго, метерисан чи витӀулев вуго, гьадаб рукъалъул бетӀергьаби щал ругели цӀехезе, доб рокъосан доб гьаракь рагӀарай дой гӀолохъанай яс гьарун йигищ абун цӀехезеги. Чиги витӀун гьарун ятичӀеб мехалъ, ГӀумар асхӀабас жиндирго васалги данде гьарун, абулеб буго жиндирго васалазде: «Нужер лъие чӀужу ячине бокьун бугеб?» Гьанже гъозда гьоркьосан ГӀасим абурав васас жаваб гьабулеб буго: «Я, дир дада, дие бокьун буго чӀужу ячине». Гьанже абулеб буго ГӀумар асхӀабас, инсуца абулеб буго: «اخترت لك فتاة صالحة تقية», дица дуе тӀаса йищун йиго кутакалда лъикӀай, Аллагьасдаса хӀинкъарай яс. Ячанила гьаризеги гьарун, ГӀасимие гьей ясги ячун, гьел кӀиязего гьаюна Лайла абурай яс. Гьанже гьей Лайла абурай яс кӀудияй гӀедал, гьей ячана ГӀабдул-ГӀазиз ибну Марван ибнул ХӀакам. Дол ханзабаздаса чи вукӀана Мисриялъул валилъун вукӀарав ГӀабдул-ГӀазизил абурав чияс ячана Лайла. Гьезие гьавуна ГӀумар абурав вас. Хаттабил ГӀумарил цӀар лъурав цоги ГӀумар гьавуна, гьитӀинав ГӀумар. Гьев ккола ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз. исламалда жанив щуабилев халифайил абун жинда цӀар тарав, дол ункъого хулафаал гӀадин, халкъалда гьоркьоб кутакалда ритӀухъавлъун вукӀарав. Гьале гьесул дагьа-макъа жо бицин нилъеца, иншаллагь, жакъа. Гьев Хаттабил ГӀумарица жиндирго асхӀабзабазде бицунаанила, ос абулаанила: «من ولدي رجل يملأ الأرض عدلا وقسطا». Жиндир лъималаздасан вукӀине вуго цо чи, ракьго жиндир гӀадлу-ритӀухълъиялъ цӀурав. Гьев, гьесда абулаанила гъов, цинги гьумералда шрам бугев ГӀумарил абунги абулаанила ГӀумар асхӀабас гъосул хӀакъалъулъ. Гьанже гьав гьитӀинав ГӀумар, гьитӀинав чи вугеб мехалъ эменгун цадахъ, чуязул бокьов эменгун цадахъ арав чи, доб чоца малги бан, гьитӀинав чиясул гьумер чухӀула. Гьанже гьав инсудаги лъалеб букӀинарищха цебе ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб жо? Гъодин чоца малги бан рехун арав гьитӀинавас кодовеги вачун, досул гьумералдаса биги бацӀцӀунаго, гьав инсуца абулаха: «إن كنت يا بني أشج بني أمية، فوالله إنك لسعيد». Дов ГӀумар асхӀабас жиндир хӀакъалъулъ бицен гьабун вукӀарав, гьумералда шрам бугев вас мун ватанани, мун цӀакъ талихӀ бугев вас ватизе вуго, вукӀине вуго. Гьанже инсуца гьев вас ГӀумар витӀулев вуго, живго Мисриялда вукӀананиги ханлъун, Мадинаялъул ракьалде витӀулев вуго тарбия щвезе гъосие, цинги асхӀабзабазул хутӀелги букӀана, табигӀуналги рукӀана чӀахӀи-чӀахӀиял, гӀелмуялъулги, цинги фикъгьиялъулги цӀураб, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, баракатги бугеб Мадинаялъул ракьалде витӀула гьав, цо пуланав чиясда, СалихӀ ибну Кайсам абурав чиясда, бищун чӀахӀиял табигӀуназдасан чиясда тӀадги къан тарбиялъе. Гьанже ханзабазул вас вугелъул, цадахъ гъосие хъулухъалъе гӀадамалги кинабниги рахъалъан ресги рекъезе гьабун, Мадинаялда вукӀуна гьав. Мадинаялда щун хадуб, Къуръан рекӀехъе лъазе гьабула, хӀадисал лъазе гьарула, фикъгьи лъазе гьабула, гьитӀинав чи цо къоялъ гьав СалихӀида, досул тарбиялъе тарав, вихьизе гьавурав чиясда вихьула, как бан лъугӀидал нахъе балагьидал, гьитӀинав чи ГӀумар какде кватӀун. Цинги как тӀадеги вахъун камил гьабулев вихьула гъов. ЛъугӀидал вачӀун аскӀовегун дов СалихӀица абула: «Я дир вас, щай жакъа какде кватӀарав?» Гьанже ГӀумарица абула: «مرجلتي كانت تمشط شعري», рас халей гӀаданалъ рас халаго кватӀун ана хадун какде. Хъулухъалъе тарай гӀаданалъ рас бетӀер халеб букӀун буго гьасул. Гьанже гьав СалихӀица Мисриялъул ракьалде щвезегӀан чапар витӀула инсухъе, жакъа дур вас какде кватӀана, кватӀиялъе гӀиллаги гьаб ккана абун бицине. Гьанже инсул тарбиялъухъ балагьеха. Нилъедаго борцине ккола жакъа лъималазе тарбия гьединаб бугищ, гьечӀищ? Хабар бачӀиндал, инсуца витӀулев вуго чапар Мадинаялъул ракьалде, гъов чапарасдаги абулеб буго: «Мун а Мадинаялде, мун дир васасда кӀалъазеги кӀалъаге, досул бетӀералда бугеб рас кӀвечӀогойилан», – абун. ВачӀунев вуго Мисриялъул ракьалдасан бахъарабго Мадинаялде, мун щив, дун вуго дур инсуца витӀарав чапар, дур гьеб бетӀералда бугеб рас лъикӀаб рас рагӀуларо, мун какде кватӀизавулеб рас рагӀулда гьеб кӀвайил амру бугил. Гьеб бакӀалда вачун бетӀер къунцӀанила гьав чапарас ГӀумарил какде кватӀиялъухъ. Цинги гӀолохъанго эменги хун, Шамалъул ракьалда инсул вац ГӀабдулмаликихъ вукӀана гьав ГӀумар, кӀудияв гӀезегӀан, кӀудияв ун хадув, яцгӀал гьев ГӀабдулмаликил яс чӀужулъун ячана, кутакалда лъикӀай чӀужу йикӀана гьей. ФатӀимат, гьасда рекъарай, иман бугей, яхӀ бугей, такъва бугей гӀадан щвана чӀужулъун. Гъой ФатӀиматги, нахъа дагьаб хабар букӀине буго гъолъул хӀакъалъулъха. Гьей ФатӀиматил хӀакъалъулъ абулаанила: «بنت الخليفة والخليفة جدها، أخت الخليفة والخليفة زوجها», – илан. Эменги, кӀудияв эменги, вацалги, бетӀергьанчиги киналго халифзаби, ханзаби рукӀанила гъолъул. ЧӀухӀизе рес букӀана, кинниги чӀухӀичӀо гъой. Гьанже хвана ГӀабдулмалик, гьев хун хадув гьесул вас Валид ккана бетӀерлъуде, гьесги гӀемер заман бачӀо, гьесул заманалдаги кутакалда зулму тӀибитӀана. Гьев хун хадув вачӀана Сулайман, кӀиабилев вас, Сулейман дагьаб Аллагьасдаса хӀинкъарав вукӀун, гъос ГӀумар жиндего гӀагар гьавуна. Нилъеца бицунев ГӀумар. Гьанже Сулейманги гьавги цадахъ цо къоялъ, цин природаялде къватӀир рахъарал чагӀи, цинтӀаго зоб гъугъанила цӀад базе. Кутакалда хӀинкъанила Сулейман, хӀинкъи загьир гьабидал, ав ГӀумарица абулеб буго гъосда: «خفته في حال رحمته كيف في غضبه». Аллагьасул рахӀмат рещтӀинаго гьедин хӀинкъарав мун, Аллагьасул ццин бахъидал кинаб хӀалдай дуда тӀад букӀина. Гьанже хӀежалде кӀиего цадахъ къватӀиги вахъун, доб ГӀарафа магӀардаги, цинги долдаса хадуб Минаялдаги жиндирго гӀемераблъун бугеб ханлъиялда гъоркь ругел хӀажизаби рихьидал, Сулейманица абулеб буго ГӀумариде: «Балагьейил, ругебщинаб халкъалъухъ балагьейил, гьазул берцинлъиялъухъ балагьейил», – абун. Гьанже ГӀумарица абулеб буго гъосда: «يا أمير المؤمنين, я муъминзабазул амир, هذه رعيتك وكلهم خصماؤك عند الله يوم القيامة». Гьаб кинабго дур рагӀият буго, дуда гъоркь бугеб, дуца жаваб кьезе кколеб, гьел тӀолго, гьебгощинав чи Аллагьас аскӀоб къиямасеб къоялъ дур дагӀбадулалги рукӀине руго, гӀаданила Сулейман. Гьанже хвалил унтуда гьев Сулейман вугеб мехалъ, цинги чӀахӀиял табигӀуназаса Ражаъ ибну ХӀайва абурав чиясда дандбалев вуго Сулейманица, гъозул гӀадат букӀана халималзухъе наслуялъухъе передавать гьабулеб жидерго халафат. Лъихъе кьун лъикӀ дихъ бугеб гьаб ханлъийилан абун дандбалев вуго. Гъос абулеб буго, жиндир васасухъейищила кьелеб? Ражаица абулеб буго, вас цӀакъ гьитӀинго вуго дур. Цогидав васасухъейищила кьелеб? Дов вилун тӀагӀун вуго, хун ватизе рес буго, кьезе рес гьечӀо. Лъихъеха кьелеб? Ражаица абулеб буго, жинда ракӀалде кколила, дов ГӀабдул-ГӀазизил ГӀумарихъе кьунани кутакалда лъикӀ букӀинила гьеб халафалъи. Гьас абунила дос къабул гьабизе гьечӀила гьеб. Гьанже къабул гьаби гьабунгутӀи, гьанжего досда данде бачӀого, дуца кагътида, тӀамчида хъван те досул цӀар, цинги хъванила Сулейманица цӀарги хъван, печатги чӀван, жиндирго гъоб гӀагарлъи киналго тӀадеги ахӀун, дун цевеса индал, гьаб кагътида жиндир цӀар хъварав чиясе нуж мутӀигӀлъа абунила. Гьедин тӀаде босизе гьавуна гьезда гъоб. Цинги жидерго цӀар букӀине бокьун, гъов хвезегӀанго дов Ражаихъе рачӀунаанила гьасул рацгӀалзабиги гӀагарлъиги, лъималазул лъималги, дир цӀар бугищ доб кагътида хъванила абун гьикъизе нагагь батичӀунани, Сулейман амир хвелалде дида бице, дир цӀар хъвайила абизе доба. Ражаица абулаанила бицинарил, дидаги халифаясдаги гьоркьоб бугеб къотӀи бугел бицине бегьуларилан. Хвана Сулейманги, цинги данде гьаруна дов ХӀайвал Ражаица кинабниги агьали доб Мадинаялъул, Мисриялъул, дандеги гьабун, цӀалулеб буго гьас гьаб кагъат. Цинги гъоба хъван буго, жинца дида хадув ГӀабдул-ГӀазизил ГӀумар толев вуго халифалъун, гьесие мутӀигӀлъийилан. ГӀажаиблъанила киналго. Цинги цоязул недовольствоги баканила, цогиязул гӀемерисел разилъиги букӀана, цинтӀаго мажгиталъул дов бокӀнилъан цо гӀоди рагӀулеб буго гьазда. Балагьидал ГӀумар живго вугоанила гъов гӀодулев. Гьеб бакӀалда гӀемер гӀодиялъ гӀакълуялдасагицин анила гьев ГӀумар. Гьанже гьагъаб халафалъи жинде тӀаде ккун букӀиналъха. Гьелъул жавабчилъи кутакалда кӀвар бугеб жо букӀиналъ, валлагьи, жиндие бокьараб жо букӀинчӀо гьеб. ТӀадеги вахъун, кагъатги кодоб ккун гъос абунила: «Жинца жиндир горбодасан бахъулеб буго гьаб халафалъи, нужецаго нужеего бокьарав чи тӀасабища халифалъун вукӀине, дие къваригӀараб жо гуро гьеб. Кинниги гӀадамаз течӀого, мун гуронани чи къабул гьавизе гьечӀо абун, хӀала гьабун, тӀаде босизе гьабун гъосда гъоб». Гьанже гьениса халифалъун тун къватӀиве щведал, гъосда рагӀулеб буго кутакалда кӀудиял, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял, нилъер заман кортежила абулаха, ханасул букӀин кколебщин чуялги, охранаги, хӀал-хъулухъчагӀиги, дозул цинги нахъа сас рагӀулеб буго гьасда. Гьаб щиб жойил гьикъулеб буго гъос. Гьаб бугел халифаясул букӀине кколеблъун бугеб кумекчагӀиги, хъулухъчагӀиги, рекӀунеб жоги кинабго. Гьас абулеб буго: «أبعدوها عني وقربوا إلي بغلتي». Дидаса кӀванагӀан рикӀкӀад гьабе нужеца гьаб жо, дирго доб букӀараб гӀорцӀин кье дихъе тӀад рекӀине. Къабул гьабичӀила. Аллагьасги абулеб бугелъул Къуръаналда: بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Нилъеца цебе бицараб аят бугоха гьаб, Аллагьас доб алжан, ахираталъул рукъ хӀадур гьабун буго, дуниялалъул гьаб ракьалда жидее пасалъиги тӀадегӀанлъиги къваригӀинчӀел гӀадамазе. Гьанже тӀоцебесеб халифалъун ккараб къоялъ гьас данде гьарулев вуго жиндирго, цинги гӀагарлъи, рацгӀалзаби, Банул ГӀумуматил абула гъозда, гьелги данде гьарун, гӀодорги чӀезе гьарун гьас абулеб буго: «Нужецайила нужеда кодоб бугебщинаб боцӀи-мал байтулмалалде ккезе гьабейила, тӀадбуссине гьабе». Гьаз абулеб буго: «Щай?» Щайгурелъул нуж бетӀергьанаб жо гурелъулила гьеб. Гьанже бокьичӀила, дандечӀанила гъов. Гьей цеве халифаясул гуч букӀиндалха, хӀал гьабун кодосаги бахъун, кинабниги гӀагарлъиялъухъ букӀарабщинаб зулмуялдалъун эбел-инсухъа дозие щвараб, жидецагоги бахъараб кинаб жо байтулмалде сверизе гьабуна. Цинги ахӀулев чи ахӀизе тӀамуна ГӀумарица, дое батӀи-батӀиял шагьаразе чиги витӀана. Щибил абун, ос абулеб буго: «من كان له حق عند أمير من الأمراء أو وال من الولاة أو رجل من بني أمية فليأت وليأخذ حقه». Цониги амирасухъ вукӀаниги, цониги ханасухъ букӀананиги, яги дир гьаб тухумалъул Бану Умайятил тухумалдаса чияс жиндихъа хӀакъ бахъарав, зулмуялдалъун хӀакъ ккурав чи ватанани, вачӀа абе гьев, дица гьесухъе тӀадбуссинабизе буго гьес, босизе вачӀа абе. Гьедин ахӀизе чи тӀамунила. РачӀанила, гьаб дир ракь буго, гьаб дир рукъ буго, гьаб дир мал буго илан абун, рахъ-рахъал киназего букӀине кколеб хӀужжаги тӀалаб гьабун, тӀадбуссине гьабуна. Капурчи вачӀунев вуго гьасул вацал ГӀаббасица жиндир ракь ккун бугилан абун бицине. КӀиясухъа хӀужжа-далилги тӀалаб гьабун, дов цинги ракълида вугев капурчияс хӀужжа чӀезе гьабидал, вацгӀаласухъа бахъун кодобе кьолеб буго ос ракь. Цо къо, гьанже гьебго къоялъ къо къалъидал рахӀат гьабизейилан абун, дое рокъове жанив вегизе арав гьав ГӀумар, асул вас вукӀуна гьитӀинав чи, ГӀабдулмаликилан абун цӀар бугев. Гьанже вегун гьав вихьидал, асе тӀадеги вачӀун, ГӀабдулмаликица гьитӀинав васас абулеб буго: «Щибил, дада, дуца гьабулеб бугеб?» Гьасасаги гӀажаибав вукӀуна гьасул вас. Гьанже ас абулаха, сваканги вукӀун, цо рахӀат гьабизе вегизе вачӀун вукӀанил цо сагӀаталъил абун. Васас инсуда абулеб жоялъухъ халабе: «يا أبت وماذا تجيب ربك يوم القيامة ترتاح وأموال المسلمين ما رجعت». Къиямасеб къоялъ Аллагьас аскӀове щведал, щиб жаваб дуца гьабизе бугеб? Бусурбабазул боцӀиги тӀадбуссинабичӀого рахӀат гьабулев вукӀанил мун, щай рахӀат гьабураб абун гьикъидал, жаваб щиб гьабизе бугеб, дада? Гьанже тӀадеги вахъун, гьав васасул насихӀатги къабул гьабун, жиндирго гьавулеб хӀалтӀиялда вуссанила ГӀумар. Гьев халифалъун тун хадуб, дол гӀалхуда гӀиязда ругел батӀи-батӀиял шагьаралдаса чагӀи рачӀине байбихьанила, щибила нужер гьаниб ккараб жо, ритӀухъав ханищила тӀад тун вугев абун гьикъанила. Унел, тун вугил абун жаваб гьабунила, кин нужеда гьеб лъараб? Доз абулеб буго: «آمنا على شياهنا من الذئاب». Нижер бацӀаз гӀиял чӀвай тун бугел, кӀиявго цоцалъ рекъон ругел. Цинги зулму гьечӀев ритӀухъав хан тӀад теялъе бугеб гӀаламат бугел гьеб, бацӀаз гӀиял чӀвай тун буго, цоцалъ рекъон руго гьел. Гьеле гьединаб доб жидерго бусада регун ругеб хӀинчӀгицин залимав бетӀерасул зулмуялдалъун хола. Гьас щибго жо гьабичӀунаниги, гьасул хӀалтӀул баркат гьечӀолъиялъ жиндирго бусада бегараб хӀинчӀгицин хола. Амма жиндир ритӀухълъи халкъалда гьоркьоб жинца гьабулев бетӀер вугонани, гьесул баракаталъ халкъ кутакалда лъикӀлъула, ракьги лъикӀлъула. Гьелдаса хадув асул инсул яц ячӀунев вуго гьасухъе. Гъолъ абулеб буго: «اتق الله ما تصنع، إنهم أبناء عمك». Гьас кодосан боцӀиги бахъун тараллъун ругел рацгӀалзабазда мун гурхӀа, Аллагьасукьа хӀинкъа. «لقد جعلت الناس تكلم عليهم», дуца гӀадамал гаргадизе тӀамун руго доздасан, гӀадамазда релълъараллъун лъугьинарун руго дуца нилъер гӀагарлъи. Дозухъа дуца босарабщинаб жо тӀадбуссун щай кьоларебил абулеб буго гьалъ. Гьанже босизеги босун, доб меседил монета лъолеб буго ГӀумарица, гьабда цебе ЦӀадул печалда тӀадги лъун багӀаризеги гьабун, гьикъулеб буго дов инсуяцалда: «Дуе, дуда кин кколеб дица гьале гьаб цӀадул бухӀараб монета дирго тӀомалда тӀад лъунани?» Долъ абулеб буго: «Мун гӀадлъунищ вугила, щайила гьеб лъолеб?» Гьанже ас жаваб гьабулеб буго: «Гьале гьаб монета цӀадул дида хъвазе бокьичӀей мун, къиямасеб къоялъ цӀадул рахсал дида разийищила мун дуе бокьун бугеб, гьелдасайищила мун хӀинкъуларей? Нахъе йоса мун дурго агьлуялъухъе, لن أعطي حقا لا يملك, цониги чиясе, لن أعطي أحدا حقا لا يملكه, цониги чиясе гьесул гуреблъун бугеб, гьесул мулк гьечӀеб боцӀи кьезе гьечӀо». Гьанже долъ абулеб жоялъухъ гӀенекке, къотӀи унаго гъолъ ахӀулеб буго жиндирго гӀагарлъиялде: «أنتم المذنبون، لماذا زوجتم أباه بنت عمر بن الخطاب؟» Нужедаго бугила гӀайиб, нужеца нужер дов ГӀабдул-ГӀазизие, нужерго инсуе Хаттабил ГӀумарил яс чӀужулъун щайила ячун йикӀарай, гьадинав гьав лъугьине кканани. ГӀумар асхӀабасул вас ГӀасимие гьаюрай Лайла ГӀабдул-ГӀазизица ячун йикӀищха? Щайила ячарай? Нужго ругила гӀайибал. Гьанже ханлъун тун хадубги, жиндирго букӀараб рукъ, басрияб рукъ ккун гуронани, батӀияб бакӀалде гъов вахъинчӀо. Гьанже ФатӀиматиде щванила асул ирга чӀужуялде, долъулги букӀинарищха инсудаса щвараб гӀемералъун бугеб боцӀи-мал. Меседги букӀана, гӀарацги букӀана, гӀемераб батӀи-батӀи кьир-кьираб ретӀелги букӀана. ВачӀун, гьалде абулеб буго ас: «أخيرك بين أمرين», кӀиго ишалда гьоркьоб бокьараб тӀаса бищизе ихтияр кьолеб буго дуе. Бокьанани дуца дун тӀаса бище, яги дурго боцӀи-мал, бечелъи, месед-гӀарацги тӀаса бище. Гьеб месед-гӀарацги боцӀи-малги ретӀел-хьитги бокьарайлъун мун ятанани, дун живго те. «أسرحك سراحا جميلا», берцинго ратӀалъизе руго нилъ, абулеб буго ас. Гьанже дун вокьун ватанани, дун къваригӀун ватанани, гьеб кинабниги жо байтулмалде буссине гьабе. Гьанже ас абулеб буго, гьаб жиндие инсудасан щвараб жо бугилан. Гьанже ГӀумарица жаваб гьабулеб: «من قال أن أباك يملك هذا؟» Лъицайила абураб, дур инсул бетӀергьанаб жо бугил гьеб боцӀи-малил абун лъицайила абураб? Досиеги дубаса гьаниса бахъун щвараб жо букӀиналъ. ФатӀиматица щиб абураб? ГӀумар тӀаса вищана, 4 диргьамалде ккараб тӀад ретӀараб ретӀел тун хутӀарабщинаб жо байтулмалде сверизе гьабуна. Гьебги руччабазе мисаллъун. Цо къоялъ тӀаде вачӀарав гьоболас бицунеб буго, гъосухъе ун вукӀарав гьоболас бицунеб буго, живила гъосухъе тӀаде щведал, гъосул хадим, хъулухъчи кьижун вукӀанила. Гьанже доб сордо тӀаде бачӀиндал чирахъ баккизе ккеларищха, нахул чирахъха баккизе ГӀумар тӀаде вахъунев вихьун, жинца абунила, дов кьижарав хъулухъчи вахъинавизе тейил, мунго вахъунгейил, дица дов ворчӀизе гьавилил нилъего чирахъ баккизейилан абун. Ос абунила, вереги хайила, багъаризавугейила дов хъулухъчи живго те, дицаго баккила. Батанани дун гӀаги виччай гьеб баккизе, виччачӀила гъос. Ос абунила: «بئس الرجل من يخدمه ضيفه». Гьобол хъулухъ гьабизе тӀамулев чи цӀакъ квешав чи вугила гьев, гӀодочӀун вукӀайилан абун. ТӀадеги вахъун, чирахъги баккун, гӀодочӀулев вуго, гьимулаго, велъулаго гӀодочӀулев вуго ГӀумар. «قمت وأنا عمر، وجلست وأنا عمر». ТӀаде вахъунагоги ГӀумар вукӀанил, чирахъги баккун гӀодочӀулагоги довго ГӀумар вугил дун, щибниги хисбас ккечӀогури. Гьеле гьединаб тавадугӀ, хӀели, бетӀерлъуда вугонаниги, ханлъуда вугонаниги, инсанасда жаниб тӀадаб жо буго. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Аллагьасул лагъзал руго ракьалда чӀухӀи гьечӀого, тавадугӀалда хьвадулел. Гьеле гьев ГӀумар гӀадинав, رضي الله تعالى عنه. Цо къоялъ вачӀунев вуго гьав жиндирго чӀужуялъухъе ФатӀиматихъе, нилъехъ цо дагьаб жони гӀарац бугищил абун, цониги диргьам бугищ. Балагьизеги балагьун, батичӀеб мехалъ ФатӀиматица абулеб буго: «ГьечӀилха нилъехъ кигӀанги, цо диргьам аги батичӀил». Дуца цӀехолебго букӀинчӀеб гӀарцул щай жакъа гьикъараб? Щиб дуе къваригӀарабилан гьикъулеб буго гьалъ ГӀумариде. Дос абулеб буго: «Рокъов вачӀунаго дов базаралда бичулеб цӀибил бихьун, цӀибилалде хьул лъун букӀанил босизе». ФатӀимат гӀодулей йиго. Мун муъминзабазул амирлъунги вукӀун, бокьараб мехалъ цӀибил кваназе аги гӀарац кодоб гьечӀев чи вугилхайилан абун. Гьас абулеб буго, гьеб бигьаяб жо бугин доб къиямасеб къоялъ цӀадул рахсал габуниб раялдасаги. Гьеле гьединаб букӀана гьесул жиндирго рукъалъул хӀалги. Гьанже гъосул заманаялда рачӀунел руго гьасухъе. Гьасул къагӀида букӀун буго, киналниги мискин-факъирзабазе байтулмалда бугебщинаб боцӀи-малги лъугӀизе гьабун, жаниса доб рукъги чурун, доб бакӀалда кӀиго ракагӀат балаанила Аллагьасе рецц гьабун. Гьанже мискин-факъирал хутӀун гьечӀо, кьураб жо къабул гьабизе чи хутӀун гьечӀо абун рачӀунел руго гьасухъе. Гьанже ас ургъизеги ургъун абулеб буго: «Нужеца ахӀи бай, лъазе гьабе, щив чи ватананиги налъи тӀад бугев, киналниги налъулазул налъи бецӀе». БецӀун лъугӀанила, нахъе хутӀанила боцӀи. Гьанже рачӀунел руго, налъулалги хутӀичӀо. Гьанже ас абулеб буго: «Кинавниги загӀипав, херав, бецав, цинги унтарав чиясе хъулухъчи вихьизе гьаве, гьел хъулухъчагӀазе гьаб нилъерго байтулмалдасан зарплатаги чӀезе гьабе». Гьабунила чӀезе. Жеги лъугӀичӀила доба гъоркь бугеб боцӀи. Гьанже гьас ахӀулев вуго, гӀадамазда гьоркьов ахӀизе чи витӀулев вуго, щив чи ватананиги чӀужу ячиналде хӀажатав, чӀужу ячине ресги гьечӀев, байтулмалдаса боцӀиги босун чӀужу яче. Гьанже гьеле гьединаб баракат букӀана ритӀухълъиялъул хӀасилалда. Доб персазул магӀарда ругел маккал хӀанчӀигицин гьез кваназарун рукӀанила абула жиндир халифалъиялъул заманда. Хасало квен жо гьечӀого хутӀун ратизе гурил абун, хӀанчӀазе квен базегицин чи вихьизавун вукӀанила гьас. Гьанже гьебго щинаб ритӀухълъи халкъалда гьоркьоб билълъанхъизе гьабурав, ракьго полностью дуниялго жиндир ритӀухълъиялъ цинги баракаталъул цӀурав чияс ханлъи гьабуна кӀиго сонги бащдалъ, тӀокӀ абичӀо. КӀиго сонги щуго моцӀги индал, гьесулго вацгӀал Язидица чиги тӀамун гьасул гьекъолеб лъималда жанибе загьру тӀуна. Ханлъи бокьарав чиясха. Гьеб загьру тӀун хадуб, загьру жиндие кьурав чи асдалъан ас ахӀулев вуго тӀаде дов, лъица мун тӀамурав дие загьру кьезе? Ас абулев вуго, Язидица тӀамунила. Щиб гъадас дуе кьураб? 1000 динарги кьуна, цинги дун лагълъиялдаса тархъизеги къотӀи гьабуна. Гьас 1000 динарги нахъе босун, байтулмалде добги кьун, виччан толев вуго, вериги мун, дун хвезегӀан чӀоге гьанив вихьулеб бакӀалда хун хадуб, мун гьаз виччазе гьечӀо, дун хвелалде дуца ракь те, вахчизе а, виччан тонила. Жиндиего загьру кьурав чи. Гьанже халде гӀагарлъидал оса гьикъулеб буго, ахир гьабун бицина, халалъулеб буго нилъераб. Гьанже дур лъимал ругел, лъималазе нахъе жо тезе кколарищ, я амирал муъминин? Гьас абунила, Аллагьасдаса хӀинкъарал ругонани, Аллагьас гӀей гьабизе буго гьезие. Аллагьасдаса хӀинкъичӀел ругонани, дирги эзул кигӀанги дагьаб ургъел гьечӀо. Бокьухъе рукӀа абе. Абунила, 17 диргьам хутӀанила гъосул, жиндиего мусруги, хоб бухъизе чи тӀамиги гъодаса хадуб, нахъе хутӀараб ирсалъе тараб жо 17 диргьам букӀанила. Гьанже гьеб 17 диргьам жиндирго лъималазда гьоркьобги тун цевеса ана ГӀумар. Бицунеб буго, гьасулго вацгӀалас нахъе тун букӀанила миллион динарал жиндирго лъималазе, досул лъимал рихьанила цо заманаялдасан халкъалда гьоркьов гьардолел. Гьав ГӀумарил лъимал рихьанила жамагӀаталъе, цинги мажгит-мадрасаялъе, байтулмалалъе аза-азар чуял садакъада кьолел. Гьеле гьединаб жо буго гьаб дуниял, нилъеда цо кодоб кквезе жо щун хадуб, нилъерго жо бугеб гӀадин ккезе бегьуларо. Гьанже осие загьру кьеялъухъги балагьеха, Аллагьасдаса хӀинкъарал гӀадлу бугел чагӀи гӀадамазе рокьуларо, гъолхъе кутӀаса гьаризе бокьула. Халкъалъе вигурни гьечӀелъулха гъол. Гьанже гьеб бакӀалда ахирисеб хӀухьелги цӀан кӀиго сонги бащда гуронани, ханлъиялда бачӀого, халкъалда гьоркьоб ритӀухълъиги тӀибитӀизабун ана нилъер Хаттабил ГӀумарил, амирул муъминин халифаясул ясалъул вас. Ясалъулги, васасул ясалъул вас кколев вуго, Лайлал вас. Гьеле гьедин, гьединал чагӀазасан мисал босун хьвадизе, цинги кодобе хъулухъ щвараб къоялъ тӀаса унеб къо ракӀалде щвезе Аллагьас киназего тавфикъ гьунар кьеги.